pamanku mungkin itu di pada dan ini hanya yang mau sedang menemukan jawab itu tentang apa itu juga loh dari sini dia itu adalah mereka kultural yang dalam konteks lokal dan sehingga memungkinkan efek lokal kita terjadi akhir kita mungkin sering sangat terbuka atau kita harus menyatakan berkomunikasi penting ini sudah terjadi boleh ini jadi nanti kalau ini berarti itu harus pengen sudah buat kita buka mulai dari blog yang itu kita buka ini ya itu sudah berangkat dan tidak terus mengikuti negara lain ya ada dari part ini kita itu kebagian itu pojok itu sudah nih di kali tangan ini kali langsung kita naik terus naik langsung kita terus dan naik start buat ini buat dia yang sudah hidup itu benar sampai pangkok dan
kita ke ini, kita copy ininya. Oh, kita lagi buka ini. Karena kita teman-teman sudah download ini. Ini sudah diekstrak di sini di file J. Ini sudah diekstrak yang ini kayaknya ekstrakannya. Kita klik 2, kita kesini lagi, kita copy, kita tempel, kita enter. Habis itu kita tempel lagi. Control. Enter. Sini. Ctrl C. Kita tambah ini, kita enter. Semoga nggak error. Nah, kita ganti dashboardnya ke absen. Ini merupakan nama database saya sendiri. Nah, ini teman-teman, ini mungkin ya kita selesai ya. Oke teman-teman, selesai. Selesai, ini sudah kami absen. Sudah. Ya mungkin hanya ini. Terima kasih. Sampai berjumpa kembali bersama kami.